Tahukah Anda bahwa kucing tidak hanya sekadar mengeong, mereka memiliki bahasa unik mereka sendiri. Tidak hanya itu, kucing juga dapat mengobrol dengan manusia. Inilah fakta mengejutkan yang akan kita selami dalam video pendek ini. Lebih dari sekadar suara, kucing menggunakan gerakan tubuh, ekspresi wajah, dan berbagai jenis mendengkur untuk bernyanyi. Dan percaya atau tidak, ternyata kita bisa memahami apa yang mereka katakan. Jadi, jika Al-Islam bingung dengan percakapan kucing Anda, selamat datang di video ini. Yuk, belajar sama tentang arti suara dan tanda-tanda dari kucing kesayangan kita.